So, hallelujah. Yaman tayo ti Santo Espiritu nga adda nga patuloy nga isu iti adda iti bawat maysa kada tayo. Okay, so ituloy tayo garo daytoy mapaspasamak ito'y Exodus nga ito'y nga tiyempo nga nakaruwar dagiti Israelita iti panakaibalo da di Ehipto ket nakita tayo manipud iti kalman iti sumagmamano nga chapter iti chapter kastalaunay iti ayat ken parabor iti Apo nga talaga nga iti parabor iti Apo ket nagtatrabaho lang ta ijay chimpo nga uray dagitoy tattao ket madama nga agkumkomplain da, madama nga agtantanabutob da, madama nga talaga nga reklamo da nga reklamo kini Moses ken iti Dios nga nga talaga nga no makita yo ijay ket adangay iti mali nga attitude dagitoy nga tattao ada iti kumbaga haan nga napintas kumanga sungbat da iti naimbag ken managparabor nga Dios. Ngem gaputa iti Dios ket talaga nga adda iti tulag na kadagiti Israelita gapu kini amada nga Abraham, Isaac kini Jacob ngano nabasa tayo iti Exodus chapter 2 nga tinalagip iti Dios kadakwada ket daytoy tulag na para kini Abraham nga karaman dagitoy nga kapututan na. Isu nga numan pay kasjay nga katangken ti ulo da, kasjay nga katangken iti panpanunot da nga handa man lang nga malukatan iti kinaimbag iti Dios nga ti Dios ket managayat, ti Dios managparabor, ti Dios insalakan na isuda ken bininbendisyonan da. Imagine awan iti makan nang tud iti Dios iti makan, awan iti danom ada iti danom ngem napait nga danom pinasamit iti Dios iti danom, awanen iti pagnaanda, awanen iti tumarayanda, awanen iti makatulong kadakwada ti Dios tinulungan na isuda ti Dios nagaramid lagta iti wagas tapno iti kastaket makapagnada ken even pay nga ti Dios nga mismo iti nang parmek kadagitoy nga kalaban dagitoy nga balod manen kadakwada nga mang isubli kadakwada iti Ehipto ket nalmus da amin iti dijay nga danom nga inpakitan iti Dios nga talaga nga ti karina kini amada nga Abraham ket pudno aging gana iti dijay nga panawon. Hallelujah. Isu nga nakita tayo no kas ano nga iti Dios ket talaga nga palalo so much iti ayat na so much iti parabor na nga talaga nga naglaplapusanan iti parabor na nga uray kasjay katangken iti ulon ti tao kasjay nga complain awam man lang ti kasla ko mga apresyaren da nga kunada man lang ko mga salamat Apo nga daytoy ti inaramid mo ket no siguro sumarunon to manen ket amumi nga sika nga nang isalakan kada kami sikamot lang iti mang isalakan manen kada kami no sikamot lang manen ti mang i-provide iti amin kada kami ngem awan kada kwada de nga attitude no di ket tunggal awananda agcomplain da tunggal awan ti danom agcomplain da tunggal awan iti tinapay agcomplain da no awanen papananda agcomplain da isu nga dagitoy tattao nga kunatayo nga reklamador. Tayo na kami sangot dito. Nagasam pa de kunada nga ako saranda pa iti ni Moses ken kini Apo Dios nga patayon nga itoy kami nga matay iti bisin, itoy kami nga matay iti wow nga kung kunada ijay ngem ti sungbat latay ti Dios nga managparabor, managayat, ket talaga nga ti sungbat na latta kadakwada is awan iti sabali no haan nga parabor. Hallelujah. Ayat parabor ken kaasi nga talaga nga makita tayo dito nga aglaplapusanan iti ayat ken parabor iti Dios. Isu nga no nakita yo hallelujah iti dagito nga sumagmamano nga chapter nga kalpasan nga Exodus chapter 12 ken iti sumagmamano aging gana iti daytoy talakayon tayo itata. Hallelujah ket iti Dios ket talaga nga agleplepyas ti parabor na kadakwada. Tano kumada tayo nga ordinaryo lang nga tao akat no ada iti kasjay siguro nga tao ket baka panawa mon ya baka ni Kuya Eddie siguro ket no makulitak nga kadwana siguro no ririak nga kadwana ket baka kuna itaka man lang kunana siguro di ba so Apo Dios ang nga binaybayan yes tayo pakita na ijay nga amen Genesis 17 nga agnanayon titulag na
kini Abraham nga karaman dagitoy nga Israelita nga nagbalin nga nasyon ket agnanayon titulag na mutlang kadakwada. Isu nga no makita talaga nga napnapnuan iti parabor iti Apo. Talaga nga pirmi nga talaga nga kayat nga ibukbok iti Dios iti ayat na kadakwada despite di kunata yung ngarod nga riri da nga riri. Ket kitaan tayo ditoy gaputa inladawan nga talaga iti Dios iti no sino isuna kadakwada babaen iti tulag na kini amada nga Abraham. Okay, so nga ituloy tayo iti Exodus 17. Okay, basahan ni Kuya ti Exodus 17. Okay, verse 1 aging gana verse 4. Okay, kunana Thank you dito Jesus. Exodus 17, 1-4. Pimanaw ti amin nga Israelita itilet ang tisin. Nagalis-alis da iti naduma-duma di sokas biling ti Dios. Nagkampuda iti Refidim ngem awan ti danom sa jay. Day tamanen awan ti danom. Inuman dagiti tattao. Oh, awan manen iti danom. So nya ti ekspektaran tayo iti tao. Dagi Israelita ijay nga tiyempo. Daytoy kunana jay verse 2. Iti kasta pinabasoldan ni Moises. Ikan na kam iti inuman kinunada. Apay babasulan da kinunamag ni Moises. Apay asuuten nyo ti Apo. Ngem mawauunay dagiti tattao ket intuloy dati nagreklamo. Nagreklamo manen. Talaga kada pastor. Yes. Okay, sige. Kinunada. Apay ngamin ngem luwag da kami iti Ehipto. Tapno patayin na kami iti wow. Agraman dagiti anak mi ken dagiti animal mi. Imawag ni Moises ken ni Apo Dios. Kinanana anya ti aramidag kadagiti at tao. Kaya't dakon abatwen. Okay, so kitaan nyo jay. Dinumteng damanen iti lugar nga talaga nga naibusen iti danom. Ket kas ngarod ka makita tayo dito nga iti danom ket mangiladladawan iti biag. Okay? Ti danom ket kailangan importante la unay iti dijay nga panawon. Gaputa ti danom ket iladladawan na daytoy iti makaited iti biag. Isu nga importante kadakwada nga agkaroon iti danom ket iti dagitoy nga panagdaldalyasat da dinumteng manen iti tiyempo nga idi adda iti daytoy nga lugar. Okay, iti wilderness nga makunkuna iti sin nga ikat awan iti mainom, awan pagalaan da, awan iti karayan, awan iti ubog, uno anyaman nga mabalin da nga pagalaan gaputan na magada ito nga lugar. Awan iti makitam nga anyaman nga mabalin nga pagalaan iti danom. Isu nga iti danom iladladawan na iti daytoy nga tiyempo, uno iti daytoy nga pakaistoryaan. Hallelujah. Ket awan sa balinuhan nga mangiladladawan iti biag. Uno makaited iti biag. Okay, kitaan tayo man daytoy iti John 4, okay, John 4 verse 13 to 14. John 4. Thank you Jesus. John 4 Verse 13 to 14. Tapno makita tayo lang di kaipapanan iti danom no apay nga isu iti simbolo. Mangi simbolo nga or mangibaga mangipakita nga isu daytoy iti makaited iti biag. Okay. John 4:13. Siya sino man nga uminom iti daytoy adanom. Mawaw tumanen. Kinuna ni Jesus. Ngem ti uminom iti danom nga ited ko sa anton amawaw, tati danom nga ited ko agbalintong ubog iti uneg na amang ted ken kuana iti nabiyag adanom ken biyag nga agnanayon. Wow, hallelujah. Isu nga ti danom. Kitaan nyo dyan kunana, taday ito kat istoryan ti babae nga Samaritana nga panagsakdot danom, nga imbaga ni Jesus nga no agsakdo ka dita, day nga danom, mawaw kan tumanen, no awanen day nga danom, agsubli kan tumanen, ngam ti danom nga ited ko kung ka, kunana jay, kat kaslanto nga ubog nga manipod kung ka, agtaod kung ka, magapu kung ka, nga daytoy nga danom, kat kunana jay, mang ited iti biag, kan biag nga agnanayon. Okay, verse chapter 7 ti John mot lang verse 37 kan 38. Kita nyo dayto eh. John 37 38. Tapno lang kitaan tayo no kas ano nga dayto nga danong kadakwada ket importante. Hallelujah. Thank you Jesus. Kunana iti maudi ken kang runaan nga aldaw ti piyesta nagtakder ni Jesus ket kinunana iti napigsa timet.
Ti siya sino man amawaw, Mhm. umay kanyak tapno uminom. Mhm. Kas kunati na santo na surat, agayos to dagiti karayan ti si bibiyag adanom, manipod iti puso, ti siya sino man amamati kanyak. Amen. Isu nga ti danom. Hallelujah. Kat mangi bagbaga iti makuna nga biyag. Hallelujah. Isu nga ti sino man nga uminom iti danom, kunana iti daytoy nga danom, of course nagapuki ni Kristo daytoy nga danom nga ited na nga iket hanton nga mauwaw, ken daytoy nga danom nga ited na ket makaited iti biyag. Isu nga parehas na daytoy sublian tayo di Exodus 17. Isu daytoy di kung kunada nga kailangan da iti danom. No kas ano nga kailangan dati danom, hallelujah, kayat namot lang sa uwan nga rod nga no kailangan dat danom, gaputa kailangan da iti pagbiyagan, wano makaited iti biyag. Yes. Kat naglawag mo't iti binasa tayo iti dyan, nga no awan iti danong nga ited ni Jesus, kayat nga sa awan mo't iti biyag. No awan dayto nga danong nga ited na nga magapuki ni Jesus, then titaon to, dumteng tumanen iti tiyempo nga mauwaw dan tumanen. Iso nga kitaan tayo dayto ita, very nagpintas dayto nga kitaan tayo dagitoy iti ay inladawan na tapno maawatan tayo dagiti kayat ni Apo Dios nga maawatan tayo nga bukbuk sila na babaen iti tulong iti Santo Espiritu. Iso nga daytoy nga danom no awan daytoy kayat nga sa awan iti biyag. Ni Kristo kahit nga asawa na niya pastor. Amen. Kayos to dagiti karayan ti si bibiyag adanom. Amen. Manipod iti puso ti siya sino man mamati kanya. Okay, iso nga namati kan at dadanong mo. yes, iso nga kunanay jay tati danom nga diay nga tuktukuyen na ket makaited iti biyag, amo tayo met nga awan sa bali nga makaited iti biyag no haan laeng nga ni Jesucristo. Hallelujah nga nagsagaba para kada tayo tapno iti kasta maikan na datayo iti danom nga ninto ka anuman haan tayon ton nga mauwaw. Hallelujah. Thank you Lord. Nga agnana. Yes, isu nga daytoy nga danom no inumom daytoy kunana, daytoy nga danom ket agtalinaed keng ka. Katawan sa bali daytoy nga danom nga makaited iti biyag no haan nga ni Kristo Jesus nga natay nagungar tapno iti kasta maadaan tayo iti danom. Isu nga kahit nga sa awan, no awan ti danom, no awan ni Kristo, awan met iti biyag. Isu nga sublian tayo di Exodus 17 tapno lang makita tayo ti iladladawan na ken kayat iti Diyos nga maamuan tayo. Daytoy nga istorya ket nalabit napasamak nga pudno kadakwada. Hallelujah. Ngem tapno iti kasta maamuan tayo nga day napasamak kadakwada ket addagayam tinaimbag nga damag nga mabalin tayo nga alaen denggen tapno iti kasta. Hallelujah. Maamuan tayo nga iti Diyos ket managparabor managayat ken manangaasi. Hallelujah. Nga isuna iti talaga nga pudpudno. Hallelujah. Nga managparabor nga Dios. Nga siguro uray nga rod ko natin datayo ti kakukulitan, datayo ti riri, datayo iti nasukir nga makuna ngem agyaman tayo tati Dios. Hallelujah. Si tatalinaed nga pudno iti karina, pudno iti tulag na para kada tayo ken talaga nga ibukbukbuk na kada tayo iti makunkuna nga biyag tapno iti kasta makita tayo ken i-acknowledge tayo nga iti Dios gayam ket pudno nga managayat. Hallelujah. Nga isu nga makita yo ditoy ket haan nga nagreact ngay ni Apo Dios ije madi nga reaksyon dagiti tattao. Ay haan nga pinatulan kumbaga. Haan nga dinusa isuda. Ay ta syempre no nakulit iti tao ket Kunayo, kunana ko. kunana siguro nga ay ang ginga nagsingsingput kayo nga maanta makita yung ito ket inladawan na daytoy dagitoy nga basbasan tayo inladawan iti Dios iti makunkuna nga parabor iti makunkuna nga talaga nga ti Dios managparabor gaputa isuna iti napnapnuan iti parabor ken ayat. Hallelujah. Ayat nga glaplapusanan ken talaga nga kaasi kadakwada nga talaga nga gaputa kapututan ni Abraham. Okay, so kitaan tayo ditoy. Hallelujah. Isu nga napintas nga iti naramid ni Moses gaputa imbis nga agririmot ko maisuna iti Dios. Okay? Imbis ko mga agriri kadagiti tattao, ririyon na ti tao, ririyon namot ko mati Diyos, nga agrinriniri na siguro. Ngam sabalit inaramid ni Moses tatunggal agriri ti tattao,
Okay, Uno kumasideg nga iti Dios. Yes. Hallelujah. Agkararag iti Dios, makitungtong iti Dios. Diyos ko, anya nga iti aramidot, insalakan mo da kami. Pinarwar mo da kami di Exod, di Ehipto. Ay sigurado nga amok nga adamanen iti aramidem. Isu nga kasdi iti reaksyon nga patuloy ni Moses tunggal adda iti riri reklamon dagito nga tattao. So nga kitaon tayo ito'y verse 5 aging gana verse 6. Okay. Kasto iti reaction ni Moses ay kasto iti reaction ti Dios ijay dawat ni Moses. Iraman ko di verse 4, Pastor. Sige. Imawag ni Moises iti Dios kinunana anya ti aramidot kadagiti at tao kaya't dakon abatwen kinuna ti Dios ken ni Moises mangikuyog kay ti sumagmamano a pangulo ti Israel ket una kayo amagna ngem dagiti tattao. Itugot mo ti sarukod mo nga imbaot mo iti karayan neli. Agtakderak to iti imatang yo iti bato iti bantay Horeb. Ibaot mo ti sarukod mo iti bato ket agpuswak to ti danom nga inumen dagiti tattao. Okay, hallelujah. Wow. So kunanay jay nga alaom jay sarukod mo malagip jay sarukod nga inbaot na ijay karayan iti Nile, the Nile River nga nagbalin nga dara. Okay, nagbalin nga dara nga isudi jay iti mangisimsimbolo iti panakaukom. Okay, nga idi inbaot na diay then nagbalin nga dara diay nga mangibagbaga nga adda iti panagukom iti Dios. Isu nga daytoy iti inusar metlaeng ni kunan ti Dios kini Moses nga daytoy nga sarukod ket isumot lang ti usarem alaem ket usarem kasama dagitoy da nga elders kunana dagiti elders iti Israel ayabam isuda ket ayabam dagitoy nga anya dagi elders iti Israel panglakayen. Okay, panglakayen iti Israelita dagitoy per tribe per tribo tada dagiti panglakayen da kasla ko mga representative iti bawat tribo ket ayabam isuda then daytoy nga bato iti Horeb kunana numapang kayon to iti daytoy nga bato iti Horeb alaem di sarukod mo ket ibaot mo. Okay, tandaanan tayo daytoy nga sao kunana ibaot mo iti dayta nga bato ket no ibaot mo iti dayta nga bato iti imatang dagitoy nga Israelita elders ti Israel agpuswak to ti danom rumwar to ti danom. So kayat nga sawen nga addan to iti danom nga rumwar hallelujah nga inumenda tapno iti kasta maadaan da manen iti biag maadaan da manen iti namnama maadaan da manen ti pigsa maadaan da manen ti anyaman nga kasapulan da iti dijay nga tiyempo ket nakita tayo nga rod nga iti biag ket mangisimsimbolo or mangi warwaragawag mangibagbaga iti makuna nga biag isu nga iti daytoy ket agkasapulan da launay iti danom isu nga isu ti kunan ti Dios nga bautem jay bato. Okay, so nga tandaanan nyo daytoy bauten na kunan kini Moses nga bautem daytoy nga bato. So idi binaot ni Moses daytoy nga bato ni rumwar iti danom. Kat idi ni rumwar iti danom, of course naikan manen iti supply dagiti Israelita naikanda manen iti danom nga inumen tapno iti kastaket makapagtuloy da manen iti panagdalyasat da makatuloy da manen nga mapan agtuloy da manen nga dumanon wenno mapan iti lugar nga inkarin iti Dios kadakwada. Ket makita tayo dito nga talaga nga imagine diay nga inkastan iti Dios kadakwada nga inikan ti Dios ni Moses ti instruction lang nga bautom ti danom ay ti bato. Okay, bautom ti bato, I'm sorry tapno iti kasta ti danom ket rumwar isu nga maysa manen nga mangipakita daytoy nga ti Dios ket managparabor kadakwada nga makita tayo iti panakailadawan na daytoy makita tayo no kas ano nga anya daytoy nga bato nga nabaot no apay nga rinumwar. Okay, iti danom nga mainom. Okay? Represent naman ni Jesus diha niya Pastor. Yes, mapantayo pa iti daytoy Numbers chapter 20. Okay? Numbers chapter 20. Daytoyon jay umadanidan nga dumanon iti umadanidan nga dumanon iti Canaan land. Dandanidan almost manulaangan siguro nga kilometro ket madanon dan iti makunkuna nga inkarin ti Dios kadakwada nga isu daytoy Canaan land. Ket kitaan tayo daytoy verse 1 aging gana verse 6. Okay? Daytoy jay tiyempo nga
the same iti napasamak iti daytoy Exodus chapter 17 nga daytoy. Numbers 20 verse 1 aging gana verse 6 kuya. Okay. Iti muna abulang dimteng ti sibubukel agimong dagiti Israelita itilit ang tisin ket nagkampuda ijay Kades. Sadyay tinakatayan ken nakaitabunan ni Miriam. Awan danom iti nagkampuanda. Isut gapuna ang nag-uumong dagiti tattaw iti sangwanan da Moises ken Aaron ket nagreklamo da. Reklamo manon. Ngayon paglakuman, nung nairaman kami kadagiti padami nga Israelita ang napapatay iti sangwanan titol dati Dios. Apay ngayon na kami iti daytoy alit-ang tapno matay kami ditoy agraman dagiti animal meat. Apay ngayon panaw na kami iti Ehipto ket inyeg na kam daytoy iti daytoy nakapangpanglaw a lugar apolos nga awan ti agtubo ang ula, awan ti trigo, igos, ubas ken granada, awan pay danom nga inuman. So 6 pa pastor? 6. Pimanaw da Moises ken Aaron ket napanda nagpakleb iti daga ti ruangan ti tulda ti Dios, nagparang kadakwada ti makapurar alawag ti dayag ti Dios. The glory of God. Wow, hallelujah. So makita yo dito kasi kuna tayo tunggal awan ti danom, awan ti makan, agreklamo da. Talagang dagitoy dagita tao nga makunkuna nga handa man lang nga ma-appreciate iti aramiden ti Dios kadakwada. Although daytoy nga banag ket agyaman at babaen ti tulong ti Santo Espiritu ket no kitaan tayo daytoy, basbasaen tayo daytoy, makita tayo ditoy ti kaipapanana iti inaramid ti Dios para kada tayo iti baro nga katulagan. Hallelujah. So nga ito'y tayo nga ma-appreciate iti biyag tayo kini Kristo gapuna tano dagitoy tupay nga tattao ket handa man lang nga ma-appreciate iti inaramid ti Dios kadakwada. Hallelujah. No datayo ket handa tayo nga makita iti inaramid ni Kristo di krus ti Kalbaryo, sigurado nga baka awan ti nagdumaan na kadagitoy nga tattao ngem agyaman tayo gaputa habang basbasaen tayo daytoy then makita tayo ti inaramid ni Kristo ket ma-appreciate tayo ti biyag tayo kini Kristo then ma-enjoy tayo ti anyaman nga adda kada tayo. Hallelujah. Ket maamuan tayo rumwar iti ngiwat tayo iti panagyaman ken panagdayaw iti Dios gapuna ta iti biyag laangen kas kuna ni Kuya Eddie iti biyag laangen nga inted na kada tayo dakkel nga pagyamanan tayon iti Dios diay. Hallelujah. Thank you Lord. Yes, hallelujah. Kada dakkelan nga banag diayon. Amen. Sana ka pala patawidan. Sana ka pala ikan iti lapit. Thank you Lord. Amen. Thank you Jesus. Isu nga no makita yo ditoy awan manen danom. So daytoy ket napasamak nga kas iti napasamak iti Exodus 17 ngem adda iti baro nga banag nga inbagan iti Dios nga aramiden ni Moses. Ta idi damo iti Exodus 17 kuna na ijay nga bautem ti bato ket rumwar iti danom. Iti sinmarunong nga naawanan da manen iti danom. Okay? Ijay mutlaeng anawanan da ti danom kasjay mutlang nga sitwasyon. So nagririda kini Moses. So ni Moses of course inmawag manen ti Dios, nagkararag manen ti Dios, inmasideg manen iti Dios. Ket daytoy ti kunan iti Dios kini Moses verse 7 okay and verse 8. 7 ken 8. Okay, kinuna ti Dios ken ni Moises. Alaem ti sarukod iti sangot ti lakas sa titulag ken kalpasan na ayabanyo ken Aaron tintero agimong. Okay. Iti imatang daamin agsao kay ti dayta abato ket pumsuat ti danom nga agpaay kadakwada ken dagiti animal da. Okay, so kitaan nyo, iti verse 8 na daytoy, kunana ijay, alaem iti sarukod, nga ada iti kalasa iti tulag, kadya ada iti kalasa iti tulag, Lakasa pastor. kalasa, sorry, lakasa iti tulag, napanana diay, litrak ijay, okay, jay lakasa ti tulag, or Ark of the Covenant. Yes. Okay, baul. Uno kasla kumang kahon box deti kunana. Alaem di adda ijay lakas ay titulag then
isu ti ibaot mo, isu iti alaem kunana. Ta diay nga sarukod wenno diay nga rad ket sarukod wenno rad ni kabsat na nga Aaron. Okay, hanan nga di pinangbaot na, okay, ije una na di Exodus chapter 7 nga diay, ije verse 6 nga diay nga kunana, di sarukod mo nga inbaot mo ije Nile River nga nagbalin nga dara, ket isu iti ibaot mo iti dayta nga bato. Ngem iti daytoy nga tiempo, iti Numbers chapter 20 verse 8, kunana alaem di sarukod ni Aaron, ta di sarukod ni Aaron isu jay adajay lakasa iti tulag nga diay, isu diay nagbunga, isu diay nagsapong, nagrusing nga isu diay ket kunana alaem diay ket diay ti usarem kunana. So kayat nga sa uwan idi kunana nga alaem daytoy ayabam ni kabsat mo nga Aaron karaman dagiti leaders ti Israel den ti aramidem kunana agsauka. Okay. Iti dayta nga bato, makita yon iti nagdumaan na iti Exodus 17 ibahaot na jay sarukod na ta jay sarukod na nga diay ket kasla ko mga ladawan iti hustisya or justice or mang ited iti panagukom. Kaputa isu diay tinbaot na Nile River nga nagbalin nga dara. Ngem iti daytoy nga tiempo ket jay sarukod ni Aaron. Ket jay sarukod ni Aaron haan na nga kuna nga ibaot mo dayta nga sarukod. No di ket dayta nga sarukod, haleluya kunana awitem dayta ngem mapang kayo iti dijay nga bato ket diay nga bato katungtong mo laeng. Wow. Wow. Nagasum kasano daytan nga katungtong kasaom je bato kunana ibagam iti dayta nga bato kunana siguro nga rumwar ka nga danom kunana siguro uno kunana ni Moses siguro nga itinagan iti Dios in baunak nga katungtong ko sika nga maadaan iti danom baka kasi siguro pasat iti imahinasyon tayo lang day tapno iti kasta maikan tayo iti kaipapanana dayto verse 8 nga dayto tapay nga kunan iti Dios idiin mo na kunana ije ore bautem ti bato. Ngam iti daytoy kunana haan mo nga bauton ng ti bato no di ket katungtong mo je bato. Kasaom je bato, kasaritam je bato. Okay? Ket rumwar iti danom. Okay? So nga makita yu jay ije umuna binaot na je sumaruno katungtong na. Kasaom. Ni kasla makita tayo dito iti kinapintas na dayto yun nga istorya. Yes. Verse 9 ken verse ang ginggana verse 11 kuya. Okay. Napanin nala ni Moises ti sarukod kas imbilin ti Dios. Inumong da ken ni Aaron tintero agimong iti sang ti bato ket kinuna ni Moises. Dumngeg kayo da kayo anasukir. Hawanan rinumuaran iti sukir nga tattao. Rinumuar jang ngiwatan ni Moses nga talaga nga kasla ko mga nauma siguro ni Moses kuna nga nasukir kuna na pa yun. Sige kuya. Dungeg kayo da kayo anasukir. Masapul kadi ang mga lakam iti danom iti daytoy abato nga agpaay kada kayo. Ingato ni Moises ti sarukod sana impang-or iti namindua ket pimswa ti aglablabunan adanom. Wow. Ket aglablapusanan siguro. Yes. Ket iminom dagiti tattao ken dagiti animal da. Wow. Impang-or na mat pastor. Kita nyo ti kunana ditoy ije verse 8 kunana alaem di sarukod ni Aaron nga adda lakasa iti tulag alaem kunana kasaom je bato ket iti daytoy nga tiempo kasla nga kitaan tayo langan or iladawan tayo nga duwa-duwa nga sarukod ti awit-awit nan. Okay? Sarukod na ken sarukod ni Aaron ngem gaputa siguro naidalan ni Moses iti nainlasagan kuna tayo langan. Haanan nga naidalan ni Apo ni Moses babaen iti insawang iti Dios ken kuana nga aramid na ngem gaputa naidalan ni Moses iti nainlasagan. Kaya kuna tayo nga rod nga jay nainlasagan ket jay siguro kaririknanaen naidalan iti kaririknana nga imbis ko mga maidalan isuna babaen iti inbagan iti Dios no diket naidalanen isuna iti rikrik na nga ti rikrik na napnapnuanen isuna iti unget
Isu nga narigat iti maidalan iti karirik na lang. So kayo nga nasukir ko na pa eh. Isu nga kunana nga da kayo nga nasukir. Isu nga naglawag iti Biblia nga kunana nga datayo nga nagpamati agbiag ti pamati. Hallelujah. No anyaman ti inbagan ti Dios isu ti pagbiagan tayo. Hallelujah. Idalan da tayo ti Santo Espiritu babaen iti sauna then isu iti pagnaan tayo diay. Maidalan tayo iti dijay. Maiturong tayo iti dijay babaen iti tulong ti Santo Espiritu. Ngam iti daytoy nga oras imbis ko mga kasauna lang di bato gaputa na idalan isu na tinainlasagan nga kaririknanan in nga to nakit din je sarukod na kadje sarukod na nga mangted iti makunkuna nga hustisya wenno judgment nga kas iti napasamak iti dijay Exodus chapter 17 binaot natin timadi naminduanan nga binaot. Pohon na pa'y kinasao. Uray kumaman lang no. Uray man lang kumano namingsan ngam namindwa ngam kitaan nyo dagitoy kakabsat mo apay nga kastoy dagiti pasamak. Idiin mo na binaot na ti bato iti namingsan. Namingsan na lang nga binaot iti Exodus chapter 17. Ngam iti sumaruno nga instruction ni Apo Dios tatama di napasamak iti Exodus 17. Kusto nga napasamak diay. Ngam iti daytoy Exodus Numbers chapter 20 kunan ti Diosen hanmon nga bauton di bato no dikat katungtong mo laeng. Ngam namot nga inaramid no dikat binaot na namindwa na pay nga binaot. Isu nga je pangduwa nga baot na ijay nga pinumswak iti danom. Kita nyo no kas ano nga managparabor lata iti Apo. Uray nga ni Moses nga naikan iti final nga instruction. Tapno iti kastaket aramiden na ti inbagan iti Dios. Naglabsing ni Moses ngem iti Dios nga managparabor, managayat, manangted, hallelujah, manangaasi ni rumwar lata iti danom. Tano kuma sabali siguro nga Dios diay. Gaputahan na nga tinungpal ti inbagan iti Dios. Baka apoy iti rin mo. Baka apoy iti rin mo. Baka apoy iti rin mo. Wow. Barbaro diya ya. Baka apoy iti rin mo. But anyway, awan diya iti Biblia ngem nagayayam lang iti panunot isu nga baka apoy iti rin mo. Nalabit siguro no sabali nga Dios. Ngem gaputa iti Dios iti daytoy nga tiyempo managparabor, managayat. Gapu iti tulag na. Laglagi po nyo gapu iti tulag na kini Abraham ni rumwarlata iti danom. Ngam no basahan nyo, ituloy yung basahan ngam kurangan iti oras tayo. Okay? Isu daytoy iti makagapu. No apay nga ni Moses, kunana iti 12 ken 13, no apay nga ni Moses ket haan nga makauneg iti Kanaan land. No apay nga ni Moses aging ka na lang isuna iti lugar iti Moab, haanan nga makaudang nga balasiwen iti Jordan River, tapno umuneg iti Kanaan land. Uno kumakunkuna nga promised land. Sige kuya, verse 12 lang. Ura verse 12 lang. Ngem inungtan ti Dios da Moises ken Aaron. Gaputa nakapsot ti pamatiyo amang ipakaammo iti nasantuan apan nakabalingkot iti imatang dagiti Israelita sanyon to maidanon ida iti daga nga ingkarik nga ited kadakwada. So han nga isuda ti mang idanon isuda ito yan pakaistoryanton nga umayto dumtengto ni Joshua nga ni Joshua to ti mang ibalasiw kadakwada ijay Kanaan land wono ijay makunkuna nga promised land. Ket kitaan tayo daytoy talo nga banag nga importante nga makita tayo. Umuna binaot ni Moses ti bato ni rumwar ti danom. Sumaruno kunan iti Dios nga katungtong na ti bato, kasauna ti bato, tapno rumwar ti danom. Ngam ti inaramid ni Moses binaot na tinamindwa iti babaen iti sarukod na. Okay? Iti 1 Corinthians chapter 10. Wow. Magpaspas ti oras. Verse 1 to 4. 10, 1 to 4. Thank you, Jesus. 1 Corinthians 10, 1 to 4. Kakabsat ko kayat ko alagipan nyo tinapasamat kadagiti kapuunan tayo asimurot ken ni Moises. At dadaamin iti salinong ti ulap. Wow. Awan tinapagpagtenda iti ilalasat da iti nalabaga abaybay. Iti salinong ti ulap ken iti baybay nabunyagan da amin akas pasurot ni Moises. Nangan da amin iti may sana espirituan at tinapay. Iminom da amin iti may sana espirituan at danom. Okay. Na espirituan nga tinapay, isuday mana nga diay, alalaan da tinaldaw, ay inagsapa nga awan ti agluto, awan iti awan ti panadero, awan iti mang iluto, ngem adda ti inagsapa iti tinapay, kastamot iti danom, kunana jay, okay.
Verse 4. Verse 4. Imminumda amin iti maymaysa na espirituan adanom. Imminumda manipod iti na espirituan abato. At kimoy kuyog kadakwada. Ni Kristo dayta abato. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Isu DJ, kitaan nyo, okay? No apay nga, talo nga banag nga importante nga makita tayo ditoy na espiritualan nga makan, na espiritualan nga imainom, kan na espiritualan nga bato. Inlawlawag nan ijay, nga ti bato, kat ni Kristo. Hallelujah. Okay. 1 Corinthians 10. 1 to 4. 1 to 4 isurat yun. Thank you, Lord. Iso nga sublian tayo ni Jay imbaga tatay nga talo nga importante nga banag. Ija Exodus chapter 17. Kunan ti Dios bautom ti bato inaramid ni Moses. Binaot na ti bato rinumwar ti danum. Kat kunana ditoy ni Kristo dayta nga bato. Hallelujah. Nga iladladawan na diay, hallelujah, itinaming pingsan nga panakadusa ni Kristo, ije krus ti Kalbaryo, babaen iti panangsaplit ni Moses, isu deje inladawan na nga ni Kristo, isu na dyan na baot nga bato, hallelujah, iti Exodus chapter 17, hallelujah, ngam ididinumteng iti kasla ko mga panakai, buksil na daytoy nga ni Kristo ket bato, isu na gayam, hallelujah, ni Kristo nga mailansa je krus ti Kalbaryo, tapno iti maming pingsan nga panakadusa ni Kristo je krus ti Kalbaryo, maipaay, maited kada tayo, hallelujah, iti biag ken biag nga agnanayon. Hallelujah. Isu nga umuna kunana ti Dios baotem je bato. Je panangbaot ni Moses ti bato, hallelujah, ket nangilan inladawan na daytoy itinaming pingsan nga panakadusa ni Kristo je krus ti Kalbaryo, gapu iti basol tayo. Hallelujah. Isu nga ije nga rinumor iti danom, ket idi rinumor ti danom, iti Exodus 17 nakainom iti tattao. So kahit nga saon naadaan damanen iti biag namnama pag-asa. Okay? Kastamot lang kada tayo. Hallelujah. Idi nagpamati tayo kini Kristo, gaputa natay isuna para kada tayo, na ited kada tayo, iti biag ken biag nga agnanayon. Wow, hallelujah. Okay. Numbers chapter 20, kunan iti Dios. Di binasa mo lang tatay ko yan. Anyway, kunan iti Dios, katungtong alaon jay sarukod ni Moses, ijay lakas at titulag, katungtong mo ti bato. So, di sumarunong ako nan iti Diyos nga parehas mo't lang nga napasamak. Tadiyay nga bato nga binaot na. Hallelujah. Kat isumot lang ti bato nga kunan ti Diyos nga katungtong na. Hallelujah. Hanang ako na nga bautem manen iji Numbers chapter 20. Ngam iji Numbers chapter 20 alam ti sarukod ni Aaron katungtong mulaangan di bato. Apay nga katungtong tayo. Makita tayo dito madamdama. Apay nga katungtong tayo. Katungtong tayo laangan iti Diyos, gaputa ti Diyos, hallelujah, mabalinan nga makatungtong itata, gaputa si bibiyag tayon, si bibiyag ti Diyos kada tayo, then mabalin tayon nga katungtong. Di katungtong nga kuna nga dahikat addan iti komunikasyon tayo iti Diyos, gaputa ti Diyos, addan kada tayo, iso nga awan ti sabali nga aramiden na nuhaan nga katungtong mulaangan, kasaom laangan. Hallelujah, hanan nga bauten, gaputa ti panang baot, hallelujah, ket panang dusa kiti panang dusa kini Kristo, iso nga iti panakadusa ni Kristo mamingsan lang. Okay? Laglagi po nyo dito yung mamingsan lang. Katungtungan lang. Iso nga katungtung tayo laangan iti Diyos. Gaputa ti Diyos, adda kada tayo. Hallelujah. Si bibiyag ti Diyos kada tayo. Hallelujah. Nagkaroon tayo ti relasyon iti Diyos. Ta ididamuhan nga mabalin nga agtungtong iti natay nga tao kun si bibiyag nga Diyos. Tiwagas lang tapno iti natay nga tao kun si bibiyag nga Diyos, ket magkaroon iti kumbaga relasyon wano tungtungan, hallelujah, wano katulagan, hallelujah, ket babaen laeng kini Kristo nga matay di krus ti Kalbaryo, ti makitalo nga aldaw agungar isuna, ket ti sino man nga agpamati ken kuana, hallelujah, mabalinan nga katungtong iti Dios. Hallelujah. Pamati. Isu nga babaen kini Kristo nga natay, nagungar, ti makitalungal daw. Uray dagiti hanpay nga nagpamati kini Kristo. Hallelujah. Babaen kini Kristo,
mabalinda nga katungtong iti Dios. Hallelujah. Mabalinda nga katungtong iti Dios nga awaten iti biag nga agnanayon nga iyaw-awat iti Dios. Hallelujah. Babaen kini Kristo tapno maaddaanda iti biag nga agnanayon. Ket numot addaan tayon iti biag nga agnanayon. Hallelujah. Kunan iti Dios katungtong tayo lang isunan. Hallelujah. Ket amin nga kasapulan tayo. Anyaman ti kasapulan tayo nalabit amin tayo awan iti taong awan kasapulan na amin tayo ag kasapulan. Ag kasapulan na labit iti talna, ag kasapulan ti panakaagas, ag kasapulan ti pigsa, ag kasapulan ti laing, ag kasapulan ti anyaman nga banbanag. Hallelujah nga pagsayatan tayo, ag kasapulan tayo. Hallelujah ket dayta nga kasapulan tayo babaen ti panakitungtong tayo iti Dios, magun-od tayo ti amin nga kasapulan tayo. Hallelujah. Isu nga kunanay jay katungtong mulaengen jay bato. Nga manya tinaramid ni Moses. Napanamot binaot. Anyan diya pa ng baot na nga diyay, kat mang iladladawan iti, mamindwa nga dusaan namanen ni Kristo. Takuna na diya 1 Corinthians chapter 10 verse 4, dayta nga bato kat ni Kristo. So dayta nga bato nga kunan ti Diyos kini Moses nga katungtong na, kasauna laeng, ngam ti inaramid na, binaot na tinamindwa, nga hana nga ipagarup, nga dayta nga bato ket ni Kristo gayam. Isu ti gapuna no apay nga han nga nakauneg ni Moses iti makunkuna nga inkarin ti Dios kadakwada. So kastamot kada tayo. Hallelujah. No kasla nga iladladawan tayo nga ti Dios kurang ti inaramid na di krus ti Kalbaryo, kasla tayo nga dusdusaan iti Dios ti naminduwa. Ket ti Dios mamingsan lang ni Kristo mamingsan lang nga madusa, han nga mabalin nga madusat mamindwa. Isu nga kada tayo itata, isu nga nag-impakitan ti Dios daytoy tapno maawatan tayo nga datayo katungtong tayo langan iti Dios. Oh, yes. Isu nga ni Kristo namingsan lang 2,000 nga tawen tinapalabas namingsan lang nga nadusa isuna. Ket iti panakadusa na umanayon. Hallelujah. Nga agpamati ka kenkwana ket no nagpamati ka kenkwana ituloy mo nga agpamati. Okay, Romans chapter 10 gapu iti kinakurang ti oras. Romans chapter 10 verse 8 and verse 10. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Okay, 8 aging gana 10 kuya. Okay. Maudi nga bersikulo Romans 10. 10, 8 and 10. Masao ti kastoy, asidig ken ka ti sao ti Dios. Iti bibig mo ken iti pusom. Kaya't nasawen, ti mensahe ti pamati nga ikas kasabami, ti kaya't nangasawen, Yes. ti mensahe ti pamati nga ikas kasabami. Tano babaan iti panagsao, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga iso ti Apo, ket pagtiyem iti pusom, Hallelujah. pinagungar ti Dios maisalakan kanto. Hallelujah. Isurat yon kakabsat. Thank you, Lord. Romans 10, 8 to 10. Wow, hallelujah. So kunanay jay, kunan ni Apo Dios kini Moses, Ito nga version, Pastor. katungtong mo lang. Katungtong mo lang agpaiso. Kat anati kunana jay verse 8, verse 9 and verse 10. Daytoy ti mensahe iti pamati nga ikas kasabami. Nga nupatyem iti pusom, isawang mo itingiwat mo ni Kristo. So kayat na nga sa uwan dyan, kunana ijay nga, Numbers chapter 20, kunan ti Diyos nga, katungtong mo lang ni Kristo. Hallelujah. Numan pa'y haan nga ni Kristo ti inbaga na ijay, katungtong mo ti bato. Hallelujah. Ngam nakita tayo ijay 1 Corinthians 10 verse 4, nga jay bato nga katungtong kumagayam ni Moses, kat isumot lang jay bato nga nadusa, ta jay bato nga diay awan sa bali, no haan nga ni Jesucristo. Nga kagapuan iti danom nga makaited iti biyag, wano pa nakaisalakan. Hallelujah. Isu nga kunana ijay Romans chapter 10 verse 8, aging gana verse 10. Hallelujah. Ayak na basa dyan, Pastor. Oh, sige, verse 10. Ta babaen iti puso mamati tayo. Thank you, Ket Lord. mapalinteg tayo iti sangwanan ti Dios. Babaen iti bibig agipaduyak-yak tayo ket maisalakan tayo. Yes, Share the hallelujah. word. Amen. Share mo ni Jesus. Isu nga no, iti pasot tayo, hallelujah. Patyen tayo ti puso tayo ni Kristo. Mangibinay. Isawang tayo ni Kristo. Yes. Ket ada iti agtaod nga biag ijay. Hallelujah. Isu nga kunana ijay. Okay. Anyway, uray no paulit-ulit. Hallelujah. Nga mamati tayo. Hallelujah. Amen.
Tano babae iti panagsawi ipaduyak-yak mo ni Jesus. Yes. Isu ti Apo ket Amen. pagsumay ti pusom a pinagungar ti Dios maisalakan. Maisalakan. kanto. So kaslamot lang ijay, hallelujah, no kuma inaramid ni Moses daytoy nga tikayat iti Dios nga maamuan tayo no apay nga ti makagapu nohan nga nakauneg ni Moses iti promised land. Gaputa haan nga nagpamati that time iti dijay nga tiyempo haan nga pinati ni Moses ti inbilin ti Dios. Kastamot kada tayo tata. Hallelujah. Nganohan tayo nga patyen. Kasla tayo ialeng-aleng wano han tayo nga pagarupen nga ti inaramid gayam ni Kristo nga nadusana di krus ti Kalbaryo ket umanayon nga no katungtong tayo lang isuna maadaan ti pan nakaisalakan ket ijay pan nakaisalakan kasama ijay iti biag ken biag nga agnanayon. Yes, nagpintas. Hallelujah. So nga kakabsat, hallelujah. So nga iti tunggal rabii, hallelujah, han mi nga kayat nga palubusan nga, hallelujah. Dagiti agdengdengeg nga numan adda kayo dita, nga nalabit ang kayo pa'y nga nagpamati kini Jesus, unoon pa'y ti relasyon nyo, iti pudpudno nga Diyos, nga nangisalakan kada tayo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Mamati kami nga, dahito iti oras, iso nga, encourage me iti rinabii nga, agpamati tayo kini Kristo, awaten tayo ni Kristo, patyen tayo nga iso iti Diyos nga nagsagaba na dusa para kada tayo. Iso nga kayat nimingan nga awisan manen dagiti kakabsat, nga dumdumngeg, uray pa'y dagiti agraman dagiti agbuybuy iti Facebook nga hanpay nga nagpamati kini Kristo kayat mi man nga awisan da kayo. Hallelujah, iti daytoy manen nga kararag nga panagpamati kini Kristo. Hallelujah, ta umanayon nga kunana ijay. Hallelujah, umanayon nga patyem ti pusom isawang mo tingiwat mo. Hallelujah, isu ti iladladawan iti inbagan ni Apo Dios kini Moses ijay Numbers 20 verse 8 nga katungtong mo lang di bato. So nga umanayon nga no kinasaom di bato, umanayon. Hallelujah. Nga maadaan ka iti biag nga agnanayon, kenpan na kaisalakan. Hallelujah. So nga, dawaton mi man nga tuladon nyo dito nga kararag. Hallelujah. Wala po, nagyamang kami. Tani Kristo tinagsagaba, nagsayasay ti darana. Natay, para kada kami. Nga magyamang kami. Tanagungar iti makitalungal daw. Tapno iti kasta, maadaan kami ti biag ken biag nga agnanayon. Ket agyaman kami Ama nga numan anya iti daduma pay nga kasapulan mi nga pagimbagan mi nga kas agbiag kami iti rabaw ti daga agbiag kami iti pamati iti naramid ni Kristo para kada kami. Ket salamat nga dayta nga biag nga agnanayon nga inted mo kada kami. Salamat ta dayta ket regalong kada kami Ama. Awaten mi dayta, patyen mi dayta, iti ti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Stamot nga kararag tayo dagiti kakabsat nga numan anya ti kasapulan tayo. Hallelujah. Kas kunana naglawag patyen tayo lang. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Wala po agyamang kami dagito nga. Hallelujah. Kakabsat mi nga dumdumngeg manuman ada dagiti dawdawaten da nalabit ada dagiti ikarkararag da ada dagiti patpatyen da. Agyaman kami Ama ta sika iti pudno nga Dios, managayat nga Dios, managparabor nga Dios. Ket sika ti amami nga kayat mo nga itud amin nga pagimbagan dagiti anak mo. Ket salamat nga dagiti dumawdawat iti dagiti agkasapulan nga dumawdawat Ama. Agyaman kami. Hallelujah, ta babaen ti inaramid ni Kristo iti krus ti Kalbaryo na itud amin kada kami nga naimbag nga banag. Ngem kangrunaan na amin Ama, agyaman kami. Tadaan kami iti biag nga agnanayon Ama. Ket salamat nga kasama dagitoy. Hallelujah. Sumarsaruno dagitoy nga banag nga kailangan mi nga kas agbiag kami dito rabaw ti daga agbiag kami pamati. Hallelujah. Patyen mi Ama. Hallelujah ngano dagiti agkasapulan ti pigsa, maadaan da iti pigsa gaputa sika iti pigsa. Hallelujah. Agyaman kami Ama no adda dagiti agkasapulan ti panakagas. Agyaman kami tani Kristo ti nasaplit tapno maagasan kami Ama. Ket salamat even dagiti aunawanan namnama salamat ta tinamnama mi ket ni Kristo. Hallelujah. Agyaman kami Ama. Dagiti agnamnama iti trabaho uno anyaman nga pagsapulan iti biag. Agyaman kami Ama. Tasika Ama. Hallelujah. Iti mang ited iti pabor kadakwada tapno iti kasta anyaman nga mabirbiruken da nga trabaho ket masarakan da Ama. Babaen iti parabor mo. Ket agyaman kami Ama. Salamat. Hallelujah nga amin dagito nga naimbag nga banag inted mo para kada kami. Daytoy iti kararag mi tinagan ni Jesus.
Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Dito mi kakabsat nga rolling nga nag-text si grabe. May Mhm. tulo sa paduti pan nakasumpat tayo di sa ludsod mo ta isuti panagsisin na ludsod tayo panag Thank you, sasao tayo Jesus. iti tangatang. Amen. Uray pa'y dagi dyan nag-text si Kalman. No, Ibasa minto. ibasa min tulad tayo iti no Friday into no March 20. Yeah. Okay, March 20. Sorry, Friday. March 20. Saturday ko na kuma. March 20 Saturday. Ibasa tayo to dagi nga sa lutsod kan nalabit ije tayo tumot lang asong batan. Thank you, Lord. Papanan na welcome to Victorious Family Church. Jay KM5 natin Mhm. pinget. Kasama diti Faith Thank Love you, Lord. Church. Iti Pine Breeze Pinget. Welcome kayo. Katno kayat yun ti umay at iti kontakin nyo nga number Thank you, 0999 Jesus. 6968167 and 0948-6984-085. Amen. Amen. Okay. Hallelujah. Salamat iti Thank you, Lord. panagdilig yung manin kakabsat nga Yes. nabi kat sumangbay manin dahil iti programa Daily Grace inton bigan iti 9:10 Mhm. iti kastimot lang ang oras kas iti dahil timot lang nga istasyon. Amen. Okay, kung mga kami Amen. ito pa tayo miyo Kuya Eddie. Thank you, Lord. Blessing upon blessing, grace upon grace, kada tayo amin. And to no bigat manan, hallelujah. Aday tayo Okay. Amen. The gospel preacher, Mhm. Pastor Ariel. Good night.